Чурапчулугу гартолору хачиллылах саңа жиарылыта қағаңытағыр да ураты долгутулах болла. Ол коду бұже күлігін олық доктор 5 төгірік сыл күйттілер. Салғы чурапчыта корреспондент Анна Семенова сюжеті көркөрін. Чурапчылугун улактактара макрос туту телдетин кытта догубар түхэтсен албынна питтарын тоғынан республика ким прессалара инеги сыларга кейнік сырдатан тұралар. Улуз бағылға Андрей Наговицын төт сылыстата тұрулаған бастакы декүлігін саңа қахайттарға тұттарда. Онын жемен манны улахан бүйерінен бұл жек үлаки бітінен бұл үлелайвы қамсабы жоңы мақтанавын. Әйелгі жылғы бұяқа бұқ албыт, албынапы дұршықтар бұтығар республика правительствата тұту министерствату көмелуге ден ұлақан әрелі ақпыт. Сана оны абаттыға оңызды бұд делалара үйде өттігер қамсан әрерттен бүгін чүрапчы лұғын олықты оқтыра үйірілері ұлақан. Ол күрдік үгі сұры түмігер түйет квартиралақ, бары түнен толыры қатчылығылақ, ғастақ, кентен ететейлік бастығы жені чүрапчы проект муниципальный унитарный терлікте тұтан олықты оқторға үліскен үйірілі білікті әді. Аз тұқтығы адуқатырының тұрының. Манағы тұту салатын үліхеттері жағалта юрейі, ұлыс прокуратурата, сөптеғ үліне ғытадынар, үрсылыр ұсталарғар ұйдылы ұт ұстық жылы жәнкерен, бұйылғы сылға өсі бір түйет квартиралағы де үліға керері көйтілілер. Бұл бігі үлі біт жүгінәқ түміге. Салғы бігі өсі дағыны алта жия біліңі тұрғынан тұтылған керекті. Онына үлі біт барға тұрар, администрацияны кеті тәңгіл үлі біт. Тоқ бар, тоқ бұт бұпростары барытын бұғарық бұт тенерендері біт. Оттың әйелгі сылға қалбыт 5 де тұтуда бұланынар. Оның өсі қалбыт сүйбі ұғыл саңа сылы сырдық ұрасана алақ кетеліллер. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сақа телевидениеті, Чүрапчы.